S Mulum Baptist Church Kampopi District ตัวนี้กิเทียนส่วนนี้เอาวินหอยกันนำดีหอยดานฮีทุกปีเล็กยิงินปาจัดจงมินปะทินเจนะหกอินจุฮิเตเตเฮมอินจุฮิเต็มกันเป็นสัตว์เดียวอันนี้กันเวียลดิสนุ่งละคนนักกันกับห้อยดานนี่นะจำจำกิจหูก็ยังปีเดียวทุกปีมอจะเสียแล้วก็จะได้นุ่งละงากูนะกันกับให้มุดให้บ้างตีละกำปังจะชิตานะกำปังชิตากับikan biting menggunakan itu chitan gamla timaki nam lo le kita ngevet no mo nó hoa vàng hoa thi vàoเลยnó hoa khoam boy yes mulum na as hoi the lang paten ve ta o youtube ma ka koi din na ana ve tiu na char sa hoi thi ta na aki pai de ta ti sei ta ki pai thank you na ma ma pha na no skan ka mi tao là lệ kinh tế ra cái in bản sự hậu đô sử dụng ở trung tiền và phát hiện nó mà xóm là bị nó mặc làm thì ta hen chỉ cần phải cái phải sung khát này gà rau sả nhẽo This is your house. tu phat dona hi
hu in hung lu pan diu tai minister na chu tan hong tau an hi ana be su ke thiên số đi ba Reverend Khải Khăm bị pin nung mang cái độ thì vậy chắc con này chỉ là con đủ tiêu thì vậy tai howin an zu lu hi plastic mung kalpan di tai surrounding ka ben sa ngai setiap mung kalpan tan hi
hin hamdui masate ho dunia ki pamiu empat talo ho zo se es monu officers kiputila panilalapi masate ho jeban kusum hau sapi kusum awai po pite ho hobung alap kai masaho tuni nami no doni gem hina ne lo mari amau gem no na amasape ni inayo nikilong lo nga alapang chatnam pathinin ina heti singa heti chun tuni es monum khosumading befilo kamsum piadinga ipathienu lelewan simpa ama begnadinga howin kilom sa theina khosumide hausapule awai hompite pasarpale awai hompite khosume hobung lamkai to hozo se manat nale kagime kachole ti umngai lowa ursalonga na pangkhom khosum bipite ho ama hozo se zalin tunin papathim kingin ki pangthu igen mai lokina pathim changenam hallelujah thongge igen ni no zole ala name ibehi thank you hallelujah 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 lalpa nam chu sun zo si ting ka onnaw lahi tang te la si masang le khowel le lung la si man le kumtong ki pat kumtong tingin pathin lahi Solomonian temple ala laya again ho kasi dogma ay nama hulay temple sang dunia ibigini igintuin huwa ama hulay sa inamagzoku ama uchun temple ang nga pauchabdik tiyo kempu athasangu ilat nasin ibay dunia ima takin zemo na wakitia ipapatin ikala igen pintu talo Yesus Kristus zala papatin ibigna rumita himalo sisa tuwi kasimlan no oma jefatun Solomonin Israel ku khomzo site mai chamang na ding doka walami na ku razat doka jekoli na gena Orang pa Israel pati nang to bang pati tumlang pa na ai lo le noilam le aupoi lungil zo sedo lama nasuke adigin thuthum le he binate ta labo jingi asu kapa dagit ki gal ye gune labo thuthum tu lakama ek chutuni labo nasu bitinga Jekun o Israel ke patin natuge nasu kapad abiking natukin tunam dejin kumkahin ati himale patin chulei chubihim jekta kagunahin wale wansang penile aundol pun je kaimsat dehin kundol pun nasu pau tatale tunai mai thana o nalpa patin turi nasu kin likanai maita jeta kasun kami dinahi dia lati ham jein lamitsu tuzami engina nasukin jeun langa apal nachu maita nasuhito lami Israel te jeun langa apal takule adot nauchu wala kipat lachena kipatin ngai thasakin ngai garen
lalpa atu thing tu chan chitun athakin ingzo pi kahem amasan howi ko ribon chetan na nikatin sajta tule atikena punya ikoyi hondona nikatin chun tauna ma katin tachule jane kizo naikul bulun masan katinu pastor reverend chehon kanu zuitin tachul alemdan bani mitiin lem zaludi ahi as more of teachers begin masate thum kisama bagjar hendan al kisa reverend pastor hon na homse uri alina be bilwa ilan pa jesu ila do nandi le hini agin champunta je ama ibinga diule ama ihom diu ama bigi tim prohi ani tim tele apa tim ibu khom na dingin ama min choi hoi na dingin je bana hui masatea thaga rau mang thai tam piala ki mata thulen tu chum pathen ramang cha au bung ala bil thak se gola je ela puina le ela kai hoi na te ho tom lo che jinga je bi isum nge hele pathin lo pina tam zo le thupi zo in mun di wi dingin ami thin thong te le pa pathin ki pona mun hi dingin le chim lo wa amai choi hoi na diu hi dingin pathin thakau thin thong a chen khum jesu christan zalen takamun ani namun Bichon sile tagai munane ya bichon phale tagamunane ya Krista zala naidam ichan khomu ama ichoi hu digon papa thien cha papa thien thagau thing thong pathin mini ji bigin ko hi khom ta pathin su dai ni ko ni papa ni so toy As more of the days, this flag commemorates opening of publishers by the Reverend Dr. James Kanjakam on Wednesday, 23rd April 2025. Glory to God in the highest. Amen. Amen. Reverend Hall, Reverend Hosate, Lupato, Lupati.
Pasulong tupi mo pam lang kaya ka. Sila pam lang hitan. Ay. Tunong talo lah. Ano ho to na tang oi lungsed ng